Go back, make it like. YTF long live, long live, long live. Bagra long live, long live, long live. YTF ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Bagra di sini YTF selama tahun ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Bagra ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Antoni korang ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. YTF ke, Bagra ke. Kita haksan tanah, ekip sekolah ti boleh di jangan. Ready. Attention. Stand easy. Attention. Boleh tahu sini orang benar sini honorable president sini YTF sini Sarunial sini honorable president sini diplomat ni saat di jalan sini YTF ni ini feel ni je songsa zaman ni sini YTF ni saat oh saat di sini ini YTF ni no saya nanti YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Pramatra long live, long live, long live. YTF ayo dokter, Ayo dokter, ayo dokter. Bagra ayo dokter, Ayo dokter, ayo dokter. Bagra ayo dokter, Ayo dokter, ayo dokter. YTF Long live, YTF long live. Ya, por boleh duduk. Ya, por duduk boleh duduk. Sini, honorable sini sama Sarunial apa? Awak boleh sini apa nak? Awak boleh. Sini awak boleh sini honorable. Apabila sima ni sini sah bisik tu ni apa nak? Sini mandai boleh sini apabila sini honorable. Finally, sini apa lagi ni? Tahu sini honorable sini apa ni? Finally, sini ya for finally sini YTF ni working president central sini. Honorable boleh sini apa finally sini centrally general secretary sini Sarosna sen di saya apa ni? Bari aro Gobindo Hall Belbari Kumulong aro Sodor district tai aro Takarjola district YTF by Jogalijak aro second foundation day Sara Tripura wono solitongo tini haidino tini aro solitongo খুব কাহাম কাইনো হহম দদমনি বিসিংতিনো aro khlaijakha belake kaham YTF ni phan borok tini borok samai tangkha tini bang asai masal kek rog ra laikha or kek rog ra lai mani bisingti khlai borok pala laikha flag rog ti salai tai bang samayo bono bubagra no logiri nai lai jaddo phani samung tangnai tai o hani bagi do phani bagi borok samung tangnani bagi nai borok untruya obono bong thani jeng bangni je kok samani tai bang samaino jeng saimangka au jeng buri rog ungibo jeni buri bodologbo amo haino jengbo borok no logiri thanai tamangkai iot ongka samasni jati iot ongka samasni bisma hini sajago tai samasni jati borok
ni samung khaiteni jung buri rok bo umthro laigla ar jung jara MLA tongnai 13 জন MLA tongo jung MLA robo borong sahajo khlainai ar TWF to sahajo khlainai no sakang sahajo khlaijak ar tipra mothabo sahajo khlainai tini tipra mothabo tongo TWF bo tongo MLA rogo tongo tai MDC chairman borong joton tongbayo borong support khaino tai bong phanno bong phante bo strong thun ha dofani samung khlaijak ak বিশেষ kai tabuk chini samajo belai khai aro drugs rok ni aro khuyok salai tolaika o drugs rok ni khuyok samani obo bahai ke o khuino jung bahai ke ro sanani o khuino bahai ke jung nor lailani o drugs ni hoite bahai ke mukto manani o iot ni bisingtibo obo hamui mano boro no bosung obo kok ma kasarkha tai boro obo no kok kasaro tam Himalaya o iot ni bisingtibo bong phan ni bisingti bong koimani tai borong ni ekota bhoddo ni bisingti klai jodi blog ko jodi thanchani mari ni bisingti klai sabo drugs phal aprong jodi boro khel nar kang kai tha sabo drugs sa borong jodi khel nar khai hamjak mani bisingti khei borong bujok kang kai amhai ke sikla ro drugs so klai kala thini asa khayo o drugs ni hoite bo bong ni o tini asai mani je bong foundation de palai mani salni bisingti obo kisa segle mukti manan hinne asa khayo hamba